Horas marita salutna tiamuna amanami nanami haang pinaribot naro di bagasan obason lama dohoti acara ulaun nahohom kita ima perningotan di nagatung Tuhan Yesus Kristus di hau penarsilang pemokop kita perdosa detik-detik kematian Tuhan Yesus di kayu salib alani anon sude acarata aka edeta kadehomma sian satonga suara sian nasa rohata langsung ni manang musik tong masa tonga suara ibana songodalan lahu makanguluhon ima sitawonon itu hati Yesus Kristus negatung dia au pinur selami alani martang yang nahom mahita di bagasa rohata amin. Tapuji Tuhan tamar hiti-hiti buku ede nomor 20 ayat sada dot ayat topat. Mar hite-hite guar di bata ama dot guar nenak na Tuhan Yesus Kristus dot guar ni todu perbadia amin natamado biru-biru nang tarbunui majalo hagugoon dohot tamuraun dohot tapistaran dohot sahala dohot tamuliaun asangapon dohot puji-pujian amin martang yang mahita. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami na jongjong dohami di jolom takas doha tusihami habe bernit ni nati naumi di dolo Golgata tuki dohami marningot dosa nami nama korhon hama matemi asi maroham urupi mahami asa gabi upan halo jaumu hami amin hudul mahamu mare dehita. Sadana masa
Tajama sian hatan debatan atar surat di Yesaya 50 tolu ayat 1 ayat 7. Tungi semanu ang porsia di jamitan nami jalatangan ni Jehovah tungi semanang utumadasa ay sibur do ibana tubuh songot tubur di adopan ni bohina jala songot tuna siya tano na mahiyang dan ngadong hinauli ni rupana manang hamulyaw na ia huidahami ibana dan ngadong rupana ubah siya monoton ibana dileai jala di pasiding jolma do ibana bawa na somal mangai perdangolan dohot sahit ibana pola ditabunion halak bohina maradopon ibana di bahel liana jadi dang pola hurajumi hami ibana tongodo aka sahita diusung ibana jala aka parangalota di porsan ala yang gorhata maddo debatado mamicang mamukul dohot pasipal ibana ape alan ni pangalosyota ibana tertulang binain ni hajatota ibana mabugang ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata jala binain ni bugang na malum ita hilala luhut dohita lilu songo biru-biru ganup masih todong dalhan nabe alai hajahaton ni hita sudena dihonahu Jehovah tu ibana di pasipal pe ibana semanaw naw do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songo biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom marado pejol mas gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna edo sahatna marede hitam. Donge di pasat nasida majestu nasida asa dipersilakon
Jadi laos Yesus sadiri do mamorsan hau pinursulangi. Jadi lau manugihon ibana disuruh nasida masa halak si Simon siya kirene guarna rosian ladangna tu ibana madi paporsaton hau pinursilangi payuti-hut Yesus. Mangihuton ibana torop halak nang aka boru-boru na manangisi jala mengadungi ibana. Jadi dopako Yesus manasida nin nama hamu aka boru Jerusalem unang maau tangisi hamu dirimu na dohot anak komu nama aina Roma akari sogot dohonon nama disi martua ma aka nahol aka ina na sodung tubu-tubuan jalan na sodung panarusan disi mapukau ni halak madok tuaka dolok tinggangi mahami dohot tuaka tor hukupi hami ay molo songoni pabahen na sida tuhaw narata aha matagamon masa tuhaw nang masak maredehita. Alai ditugio dope dua halak nari perjahat si pamatian rap doho tibana hasadung sahat nasida tu dolok namar guar Golgota lapatan na partakurahan di parsilak koma ibana disi rap dohot aka perjahati nasada tu siamunna nasada nari tu habirangna jadi dok Jesma ale amang marpamuati marohami dan nasida aidang di boto nasida nabinain nasidai ala di surat silatus masa ada buah-buah di palohot maitu hawi odo hatana Yesus halak Nasaret raja ni Yahudi. Jadi torop majahudi nama jaha buah-buai ajonok tuhu taido pemajalan ni Yesus. Jala tersurat doi di hata Heber, di hata Rom dohot di hata Gorik. Donge di dok situan ya ke Yahudi matu silatus. Unang surati raja ni Yahudi, ala na yok naiman yan audo raja ni Yahudi.
Dungi di dok silatu sema nahu surati nong sinurat doi. Sadung dipersilakon aka soldadu ibana dibuat nasida ma aka abitna diparopat mai diganup soldadu sebagia B dukon ni sape-sapena anggo sape-sape dang marpajaruman natinonu sabing doi gabi masih padoa manasida unang mata ribahion martodong mahita taringo tusi manang diisei jadi jupang masurati nama dok dibagi nasida do abitu todong do dibahen taringo tu sape-sapeko maredehita. Alai dilea-leai akan nama mulusi ibana aka dipeleng-eleng ulu nama dok ho nama ngaluhai joroi jala pajong jokosa di bagasa toluari palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur mahosian hau pinur silangi cuma tusido pangalea ni aka situan ni malim siboto surat doh situan ni bangsoi adi dok B ia na asing di palua dirina sota parluasa raja ni Israel do ibana atong mijur ma ibana sian hau pinur silangi asa porsia hami di ibana naung dihaposi debata atong ima paluahon ibana nuain molo na lomorohana ainin nado anak ni debata doau lasongoni pangaleai ni panamun ni narap dipersilako doho tibana aida ada Kristus iho palua madirim na kami atong alai dia lusi dongan na ibana di picang ma nin nama dang dia biari ho HP debata atik perap do onah upita na tigor do na tuhita ay tajalo do upa ni pabahenata
alayang guibana dang hadong diulan asuture lasnin nama o Jesus ingo tahu iya dong sahat to tuhara jommi gabin na Jesus mamadok ibana cituturo na hudokotuho sadari odoho rap doho tahu di paradaiso marede kita. Dongi jongjong madilabung ni Jesus na dihau pinarsilangi inana dohot paribana dot si Maria ni si Kleopas dot si Maria Magdalena anggo Jesus dong diida di si inanai dohot sisian haulongan ni rohana dilabungna di dokma tu inanai idima inang anak mi dongi di dokma tu sisiani idima inang mi jadi olat ni ima di jakko sisiani ibana tu jabuna maredehita. Alai olat ni hosni ari ro di pukul tolu kolo masa dok tanoon alai tar di pukul tolu di panggir Yesus maswarana dianggo koma Eli Eli lama sabaktani
Ale debataku, buah satung tadi konomu au. Alai ubege ni na deba sian akan ajongjong disi nama Josi Elias doi. Jadi dong di boto Yesus nong marujung saluhutna asa jupang mana tersurati nin nama mau asau. Jadi adong madisi isian nituak na asomi. Jadi dibutongin nasida malimu tu bagasa tuak na asom. Di palohot ma itu sada tolong lahu manurdukot tu pamanganna. Jadi dong dijalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung. Dongi mangulai marsuar na gogoma Yesus nin nama amang tubaga sa tangamu mau pasa todiku. Jadi dung didok songoni di pauduk mauluna tosma hosana tapaho marwata jalang martang yang bedi bagasa ruata jongjong mahita salutna. Mare dehita Isi
Jadi idama las dinasatok kini maribak mahire-hire na di bagas joroi siag gijang rodi toru dongi humutal matano marigat madohot aka batu mamak mukap ma aka tano dohot aka tanoman dongi hehe madaging nito rob nabadia aka namodum disi gaberuar siat tanomani rodo nasida tu hutan nabadiai pataridahun nasida tu torop halak alaidung di ida iduk ni soldadwi rabdot akadonganna najumaga Jesusi laloi rodi akan namasai mabiyar situtuma nasida nin nama tutu doon anak ni debata jadi sudena toropi namar luhut main nodur masih topuk adorana marnida namasai laus mulak ma marede hitam. Alaya dong madisi torok boru-boru nama natap-natap madau-dau ima akan nau mangihuto Yesus ya Galilea paturehon ibana jadi ala tongon ari parhubasan ni pesta na balga nang maunang dihau pinar silang akabake di hari sabati ala ni dipangido aka jahudi matu silatus asa disuruh na mga rosak hay-hay na sida jala di paijur gabe Roma aka soldadui di rosak may hay-hay na parjului tongonido dongan na narap tersilang dohot Jesus aladung sahat na sida tu Jesus di ida manang sanga mate ibana gabidang di rosak be hay-hay na ala ditulak ko sada sian aka soldadui mamudi-mudina
tu adorani Jesus mandigor puas masiani mudar mardongan ai namar nida seido nama katidakoni jala sitong do na hinatidakon nai ibana do uboto sitong ni nanida nai as anggiat dohot tamu porsea ay nama sadoi asa jupang natar surati nama dok dang jadi ponggolon holi-holina maredehita. Jadi dung botari di hari perhobasani ima patujolon ni hari sabat Roma si Joseph sian Arimatia na masuk rapat godang alak na sangap na may-maima di harajao ni debata ipatomos marohana laubongo tujolon ni Silatus mangido bakken ni Jesus. Jadi longang marohan ni Silatus alanong mate gabi di joma letnani disukum manang naung leling mate asa dong ditakasi isya letnani dipasahat mabake itu si Joseph. Jadi dituhor si Joseph madagangan dipaijur maibana alay Roma nang sidikin Nicodemus imanang Roma nopot Yesus borngin na jolo dibuan mamir na marsaur alu harga 100 hati dongi dibuat nasida mabake ni Yesus dibaluti matu dagangan rap dohot na ucusi manghuton adat pananomon di Yahudi alay adong mardonokon hapa jalan nai sada porlak jala di bagasa porlaki sada tanoman nai baru nasodong hapian ni manang ise dope satu sina madi piakon nasida Yesus sihala ari parhubasan ni Yahudi ajonok do tanomani
donge digulang mabatu bolon tu babani tanomani, dongi lahu manasida, ala mangihut doa kaparupuan, nang madungani ibana rosian luat Galilea, dibereng nasida do tanomani, ro di parpeak ni bakkei, dongi mulak manasida patureon akan khusus, ro di miak mir, jadi manipat ari sabati, so nasida mangihuton patiki maredehita. Yesus Kristus pengamatan Allah di Maholuhan, Sikum Tuhan di Paraden, Ibelas roh akulah, mana dikon perdagangan, mana butuh kesungangan, mana butuh Yesus ini, Alai torang ni arinai na mangihut tu ari parhubasani marluhut maakasituan ni malim rodi parise tu jolo ni silatus akanin nama pingot kami tuan nami nang didok pangaci dinamanguldo pe ibana na hehe maau di ari patuluhon atong dok kemana majaga tanomani sahat ro di ari patuluhon asa unang ro akasisian na manako ibana sian na mate gabi rumoa maun si pautoto parpudi sian na parjoloi jadi dok silatus matu na sida togyo kamu ma parjagai lau mahamu mangaramoti tanomani di pajagahon uhut ma disahapi batui maredehita. Yesus makedisi asa malum diban sudea kagondok roa diberi tulung roaki midasilang
palapet siteanon muse ninarap dohon Jesus Kristo dibait tumolong rohaki minigasilang Golgatai upasolo diriku tusi dopak surga perdalanaki Mau lihat puji-pujian olop-olop madiho ale Tuhan debata natotong di betonga-tongan di perdalan ngolunami di patudo kodo holong ni roham as ni roham padongan niommu di bagasa gulmin ingolunami iluas sodo hami tutuale Tuhan di tonga-tongan di bagas coromon mulai sian hari Selasa satu bagasa darion payutihut partinaunan di Tuhan Yesus Kristus nama te ibana di haup nur silang nama morsan akana dok-dok lasongan itu tuali tua di bagasa darion di padungo hodo hami sia tonga-tongan ni aka poduman nabi be asaro hami tu tonga-tongan di bagas joromon la homar parsor rap dohot dongan nami mar parsor kami rap dohot to ala nunga di padame ho hami tu debata ama mar hiti-hiti hama mate mali Tuhan nagabe lasni roha nagabe haluaun nagabe olop-olop di bagasa ngulmi ningolu nami nunga di sesa sutuale Tuhan dosa nami marhiti-hiti perpadan nabadian nauku parsolok kami ima marhiti-hiti namangar roti minum anggur parhitian ni daging dot mudar ni Yesus Kristus nama nesa dosa nami nagabe perdamaian maradopok kuali Tuhan asi maroha mali Tuhan nang apala di bagasa no bason nunga hupayuti utami tutuale Tuhan ima litua partinaonon ni Yesus Kristus nagatung di hau pinirsilangi nunga hubege hami tutuale Tuhan holong ni rohana ahati petergatung di hau pinirsilangi alas totong dole Tuhan diodihon jol ma perdosa na soboto manang ahana hubaik kami ali Tuhan asi maruha mali Tuhan di pengotodo hami di bagasa gulmin ngolu nami asa tutu kami Tuhan marpos ni roha ima molo roham mangido sia tu ado pamusia na asni roham hasisani dosa rade do wali Tuhan lau mengalihoni songon nani dokko oleh Tuhan tu parjahat na sidia sia mumi di dokko oleh Tuhan sadari odoh rap do tau di paradeso mace sonang matutu oleh Tuhan ngoluna molo tung pepersuk di tonga-tonga ni portibion ala du salpo sia portibion di wakko de tu satu paradeso ima tutuale Tuhan pasahato pasunggulo di bagasa roa nami asa manau kami di tonga-tonga di portibion molo tuku buak huadopi hami pe akah maulon paru kilon icah-icak nang matutuale Tuhan marsiota mi tu adopamu di pengotodo hami tutuale Tuhan marhiti-hiti hatani Tuhan Yesus di hau pinur silang asa masijak ponak kami di tonga-tonga ni ngolu nami gabe na mar ruhut marna tua-tua marianakon ido tutuale tua ruh di tonga-tonga ni akan namar holong ni roa dio atong ali Tuhan masjak ko na mami tonga-tonga ni uriamon asa boy hami tutuale Tuhan lau patari paruh barita nauli tu akan na humole kami posdor nami li Tuhan ho totong ali Tuhan na madongani hami ho na margo kami nunga mauas so tutuale Tuhan pai mahon ali Tuhan hamu buban ni roa nami atong ali Tuhan seho manapa ngotami saluhutna molo iko marujuk kami sa tonga-tonga ni portibion naik kami tutuale Tuhan paingoton nomole Tuhan asarade hami madok alia mang tubaga sa tangamu mapasatami todinami asa sahatami tutuale Tuhan bonomu tu surgo asonangani asi maruha mali Tuhan pasu-pasu salhut na ruas ni uriam mardami sonak kami tutuale Tuhan di bagasa gulmin ingolu nami di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni huriamon
Jala ho mali Tuhan na mangula marhiti-hiti tordimi di tonga-tonga ni bagat joromon atong sadio madang nami tangyong mahami rap pamangdohon rama hita magdutang yang alea manami na di banogijang sa pinerbadi yang magwarmu sa Roma harajonmu sesot molom ni roham di banotongon son di banu agijang umat Tuhan sarang nguluan siapa se samarusan nami son panisan nami idosa nungan amar dosa Tuhan unang hampigon pangujunan palumahami sian pangago ay hona punah harajaw do tagugon krus angapon saling lileng na amin mulak mahamu di bagasad dami jalong pasu-pasu ya tua debata di pasu-pasu jala di ramoti tua debata maho di sodako tua debata mabuina tuho jala asima rohana midaho di dopako tua debata mabuina tuho jala di pasor homada mena tu todim amin oras madihita los pinanyot matuhita saluhutna di hari Minggu ima pasadot tado kebaktian buah-buah ijo doh tu parmingguan ima pagi jam 6 alani masuk mahita jam 5 manugot parupuan asai parade ma ima tolor songon sikat ni daw siwio dung sidung ano parminggu pagi asa ipangan oras madihita salutna Tuhan mana masu-masu